i te kura, nā tama, nā kōtiro, ea, pū stink tone. Haere ki te hoko miraka. Anei tō tarau roto. Oh, kia ora. Oh. Ko taku he pāpā. Labia Minora! Nau mai ki tēnei hōtaka The Wāhine Show. He kaupapa tēnei e kōrero ana mō ngā āhuatanga katoa o te oranga o te wahine. I tēnei terenga, kua tae mai tā tātou manuhiri ko Kamaea Hakaraia e kōrero ana mō tēnei kaupapa nui, Kei whea mai te teke? Areare mai ō koutou nei taringa ki tēnei kaupapa The Wāhine Show. Nau mai hoki mai ki tā tātou kaupapa The Wāhine Show. Kia ora wahine mā. Kia ora. Nau mai hoki mai. Ā, tēnā kōrua, tēnā tātou. Kia ruku hohonu rā tātou. Hohonu. Hohonu. Ā, ā, ka tika, ka tika. Ki tēnei mea, te teke, te tone, te tore, kei a koe te ingoa. Kei whea mai te teke? Nō reira, ko te pātai tuatahi pea, ā, i a kōrua e, e tipu ana, he aha ngā wheako, ā, he aha ngā kōrero e rere ana ki ō kōrua whare mō ngā ingoa, ā, mō tēnei mea te teke? Ngā ingoa, oh, kare i kaha kōrerotia i ngā ingoa mō te teke. E, well, i whakamahi i te kupu teke, hoi anō, i au e tupu ana, i roto i taku whare, like, 12 ngā tama, ko au anake te kōtiro. So, ko te kupu teke he mea whakatoi ai. Kaua i te mea he mea manaaki i te wahine, he mea Whānau pēpi mai, kao he mea whakatō i au e tupu ana, so kari i kaha kōrero mō tēnei wāhanga o te tinana, cause you know, I tino immature aku tungāne me aku kaihana, ā, nō reira, kari i kaha kōrero mō ēnei, well, mō te teke, te tara, te tone, kei a koe rānei te tikanga. Kōrua, he kupu hou. E, tautoko ana i a koe, tēnei mea te kōrero ki tā, ki a tātou, ki roto o te whārua o Ruātoki, ko Tone, ko Tore. Engari, ā, ki tā te mahi a te tamaiti, te tamaiti haututū, he whakatoi, he whakateka ki te taha i a tātou anō. Nā reira, āe, i te kura, nā tama, nā kōtiro, ea, pū stink tone. Kāore i te hauna, kāore i te aha, engari koirā nā īnoa. Nē, pērā katoa, kutu he wērā momo āhuatanga i pērā katoa. Nā reira, i ara mai taua momo whakatoi, whakateka, whakamā, engari karekau, he iti noa iho te puna ki tērā āhua. Engari ki a tātou, āe, ko te, ko te tone, ko te tore. And, and cause koirā pea hoki, um, Te mate is ka tāpiri i tētahi kupu kino ki tā te kupu tore, you know, tone, par, oh, um, he aha tō um, kōrero? Stink. Stink. Stink tore. You know, e kī rā, how do you know? You know? And it's just like, koirā te take ka kaha pā mai i, i te whakamā i te wā e kōrero ana mō tō ake tone is cause ka tāpiri i ngā wā katoa i ngā bloody kupu kino hoi anō ki roto i te rūma moe ai, oh, just ātaahua rawa atu. Engari mua i te aroaro, oh kino! He hauna karekau, just pōrangi katoa, pōrangi. Koinā. Kei te mōhio koutou, kei te pērā tonu i ēnei wā. Tika. Taku tamāhine, Iwa tana pakeke. Kei te pērā. Ināianei ki te āta kōrero ahau ki a ia, nē. Me pēhea ki te tiaki māu anō e pā i te wā kei te horoi koe, aha rā, aha rā. Pēnā, ū, mum, ū! Kei reira tonu aua whakatoi. I te wā ka rono ia i te tore, i te tone, he cringe. He katakata. Ā, āe, he katakata, ū, yuck, kore kōrero mai ki ahau, ū, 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 ā. Kei te pērā i tēnei wā. Nā reira, āe, pēhea koe? Ā, ōku wheako, i au e whakaaro ana mō tēnei mea, te reo o te tero, te reo o te teke, ā, e whakaaro ana au mō tōku māmā, me tōna teina me tana tuakana, tōna tuakana. Ā, i a rāua, i a rātou e kōrerorero ana, ā, kaha rātou ki te whiu i ērā momo kōrero, ā, whakatoi, oh, e teke koe. Me tōku māmā, rima tau pea aku pakeke, um, you know, te mahi a te tamaiti ka, ka huaki ngā waewae ahakoa ki te mau panikoti, ka kī mai, ka whiu mai tōku māmā, Ei, katia ō waewae, kei te ki, kei te kite au i ō, ā, witipiki. Ai, māmā! Heahea rawa atu tērā kōrero, engari, ahakoa he, um, he whakaaro, well, he huiki, nē, ki te rongo i tō māmā. Tō māmā e kōrero pērā ana, engari ko te painga o roto i tērā, he Māori noa te rere, nō reira, kāore te tino whakamā pea i ngā kupu pēnei te tonetone me te teke, me ērā āhuatanga. Engari, kāore hoki au i mōhio i te wāhanga o te tinana, kei te mōhio ko tēnei wāhanga noa iho o te tinana, āe. Nā reira, wahine mā, rawe nā kōrero. Me haere tonu tātou ki te, ki te whakatairana i a tātou anō me wēnei kupu hou, nā wāhanga o te tinana kei whea mai te teke, koirā te kēmu i tēnei wāhanga. Me tahuri ake. Āna. Āna. Kia ora. Ko te ingoa o te kēmu Kei Whia Mai Te Teke. Nā, ko tā kōrua mahi he whakairinga i te kupu tika ki te wāhanga tika o te teke ki runga i tā koutou um, pepa, nē? Ka tīmata ki te reo Pākehā, kātahi ka huri ki te reo Māori. Ka pai? Āe. Kei te rite. Toru, rua, tahi, Tīmata. Oh my gosh. Tahi. Ka hau te mana. Ko te reo Pākehā kei raro. Kia kaha. Ooh, kei hea te nono? Ah. Hipa. Hipa. Kei konei. 30 hikona, kia kaha. Kia kaha. Kia kaha korua. Oh, ka, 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 ka. Pērā. Oh, uh, Rima. Pērā. Whā. Pērā. Toru, rua, Aue. tahi. Aue. Kua rape tērā. Kei te rongo au i taku kuare. Kia mōhio mai koutou, tēnei kupu i mua i tō wero whakamutuna mō te reo Pākehā, i te pānui ahau, ure te rā. Pānui i te reo Māori engari he kupu Pākehā. Ure te rā, ure, Oh, e, tino kare, pai. he reo Pākehā, he kupu Pākehā Tino kē. pai. I runga i tēnā, korua, um, kei wētahi kupu reo Māori, anei. Kawe. Tangohia i ngā kupu Pākehā. Ka pai. Ah, ka pai. And ka tīmata, toru, rua, tahi. Āe. Raho! Te reo Māori. Raho. Teho, teho. Ah. Kao ko te wareware. Pūaha mimi. He werewere. Teho teho. Katoa. Oh, 20 hikona. Tērā pea ko tēnei. Aua. Aua. You know, ētahi wā just mā te wairua and then boom ka tika ai. Ah, ah, ah. Oh, kua rite tēnei tā. E aua, e aua. Rima, whā, toru. Whiua tēnei ki te taha. Rua. Ka pai, ka pai. I tēnei wā ko tā mātou mahi, he huri i ngā papa ki te hunga mātakitaki, ka, kātahi ka kite i ngā ingoa tika mō te reo Māori me te reo Pākehā. Ka pai? Pai. Hurihia, māku e tiki i ngā ingoa Pākehā. Ko te kupu tuatahi, āna, ko te tehoteho! And ko te kupu Pākehā, ko te clitoris, engari clitorius. Pai ake tana kupu ki au. Ka heke ki te āe, tika, ko te raho. Whakapono ana mō te tāne diagram kē tēnā. Ā, heoi anō, ko te, ko te kupu Pākehā mō te raho, ko te labia majora. Āna. Heke iho i tēnā, āe, tika korua tahi. Ko te tone, Ko te tone, āe, tika, ko te tone. And i te reo Pākehā, yep, vaginal opening, ko te vagina, vagina opening, āe. Te kuaha. Vaginal opening, kia ora. Yeah, vaginal opening, see, pai hoki tērā kupu. Āe, tika. Heke iho i tērā, ko te kōtore. Kōtore. Oh, me whakatika i tēnei. Hoi anō, ko tērā, āe, Uranus. Tērā whetū rā. Āe, ko Uranus. Ko te whetū o Matariki. Āna, ko te whetū o Matariki. Ā, tēnei taha, āe, tika, ko te pūaha mimi. Ā, i te reo Pākehā, mōhio korua? Oh, Ā. Taihoa. Tika! Koira tika Kia mau! ora. Korero mai anō, korero mai anō. Ko urethra. Koia e te whānau te kupu Pākehā. Heke iho tēnei wāhanga nui nei. Āe, puapua, tika tēnā. And i te reo Pākehā, ko te vulva. Te vulva. So ko te, yeah, te mea katoa. Te mea ki raro iho nei, tika, ko te werewere i te reo Pākehā, labia minora. Ko te oro o tērā kupu he āhua ōrite ki te um Hare Pota, nē? Labia minora! Ka pēnei koe, ū. Ko te mea whakamutunga, te reo Māori, ko te huinga. Kia ora. And ko te reo Pākehā, ko te Perineum. Perineum. Āe. Kua mau. Kua whakairihia. Ā, nā whea anō e te whānau i runga i tērā ko korua tahi ngā toa o tēnei kēmu. Ko te kaupapa nui o te kēmu, kia ako tātou katoa, tae tama mai, tae wahine mai, i ngā wāhanga o te teke. Kia kaha rā. Kia ora. Kia ora. Wahine mā. He mana anō tā te mōhio ki te wāhana o te tinana o te tero, o te tone i roto i te reo Māori? He aha wā kōrua whakaaro? Ki au, āe, me mōhio tātou ki ēnei momo kupu, ā, kia kaua e tino wehi ki te tinana. Āe, āe, kia rongo hoki te mana me te tapu me wērā momo āhuatanga. Kia ora. Nē. Āna. Tautoko, ahakoa taku kore mōhio i ngā kupu Māori, me mōhio, me kaha ako a tātou katoa, ā, i te mea he mana tō te kupu Māori, āe, ia kupu Māori he mana, he hītori, ehara i te mea he kupu noa. Um, so tērā pea ki te ako i ngā kupu Māori, ka ako i te āhuatanga o taua wāhanga o te teke, you know, i, i te reo, i te reo Pākehā, um, taku tauira pea, um, ki au nei, ko te vagina, just ko te vagina hoi anō, ā, he kupu mō ia wāhanga o te vagina, o te teke. So ki te kaha ako i ngā kupu Māori, well, just ka mōhio, ka mārama um, ki te āhuatanga o tō tinana. Kia pai ai tō tū hei wahine. Ai. Otirā ka, ka mōhio koe i te tiro, te tirohanga Māori, nē rā? Āna, koia. Nā te reka o te reo, nā te hohonu o te reo, Āna. ehara i te mea he mea noa iho. Āe, koirā noa iho tāku. Hea, hea ō whakaaro? Āe, tika hoki. Ki he mana tō te, tō te reo Māori. Ā, hei whāngai i a tātou, i wā tātou nei mōhiotana ki te ako i tēnei taha o te tinana, nē? Ā, He aha ai, kia mōhio tātou, pakeke mā, kia mōhio hoki wā tātou tamariki. Kāre ko te tone noa iho, he wāhana katoa, he aha aua kupu, otirā, ā, me whaka, he aha te whakamāori o te whakatinana o taua wāhana o te tone. Koirā wōku whakaaro. Ā, he rawe kua hanaia he kupu hou. hei, hei whakakī tā tātou kete. Engari, me pēhea te hoki atu ki tō ūkaipō, ki tō whakaaro Māori. Kaua ko te, kaua ko te kupu Pākehā i te tuatahi, engari, he aha taua wāhana, he aha te oro, he aha te rongo, he aha te rekareka kei te puta mai, ki ō whakaaro, he aha te kupu Māori. Correct. Ā, koirā, koirā. Clock it. Kia ora. Nā reira, E tātou mā. Whakakā i te tīkira, tīkina atu he kapu tī. Mehemea he uaua ki te whaiwhai haere i tēnei wānana, i tēnei kōrero, tēnā, noho tahi, piri tahi, whakawhirinaki ki ō hoa, te tīmatana. Kātahi, mehemea kei te pakari, kei te whai mana, kei te whakaaro nui koe ki a koe me tō tinana ki te pirani ki te ana whakamua me wērā kōrero, ā, Tēnā, tīkina atu, ā, inā tamariki, i ō tamariki, ka tīmata i te kōrero. I ō whānau, ka tīmata i te kōrero. I runga i te aroha, i runga i te manaaki, i runga i te hūmārie tonu, otirā te tapu o tēnei mea, o te tone. Kia ora. A kāti, whai mai a tātou i tēnei kaupapa at The Wahine Show. Hei konā! Labia majora, labia ureth. Urethra. Urethra, oh gosh. Labia minora, oh, lay, lay. Urethra. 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 Ureth, ureth, raro, urethra. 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 Is, it, is that even how you say it? Clitoris or clitoris? Clitorius? He aha te mea tika? Ko te reo te take.